thege dak chot kalilo Karbi Anglong adang isi ba West Karbi Anglong an tai tum ning the athema BJP tum han ke ili tum thek long lor lo alang litum data bong recap cho jor tang lo la pen ke autonomous council Kacarita lata Assam government phat DC phansi pitang lo la pen non aku puthule lo tumi dikhet lo ne tumi lo ne Assam minister bang puthu itum phan Assamese kalite Bengali Hindi alam je itum tok nangji po ko na puthu hala schedule ner kep along ke tok pose ta pachu baby tak lage ha UNO ta itum phan na tok do itum phan UN drip do hal rak ke tok do itum me thang ko puson lam ka je tok kang tu la son na ting pe tok nang hala da section 13 along ke tok do la posi lage ini tum phan la BJP tum ke Karbi akhai la inglong arat tum akhai kapi vir dia phan se klem la si non ni ti theglong bang ke kadu ko beta ke dama linta APHLC phan block si na support dun si ong lo athak le BJP po aja athak le kopine contract claim dun bom ta hem su ke long ye phan ke claim dun bom lo le ta vote amang ni tum phan ang pi lap ki lai se la pen dak pinia meeting bang ke dak Singhasona constituency la pen jasemet ke dak Langhin constituency lo itum sarmung rong para ke hai alang li hello candidate dak Langhin pen ke la si dak pini ka jetong an itu ke theklong ke adu ita aning arong pen si ilitum hana support lo ko pini chulong iba pule dak na dun kali alang litum nang dun ke ilitum karbia adet la pen karbia akhai karbia lam itum chepi jok thekji Karbia long le itong Karbia property Karbia munit atum man pejok ti inglong arat Karbi chot kali inglong arat tuman pejok thekji APHLC ke maning ke thepan si ali ilum long nandun ya tumhana keru pipar pig lo ini tum kacinia teng man puluh tum election ke code of conduct update lahai ke pipelang lagi nang tum si cini po media tum si nang tum ta report long la bangke la pen information long si pini la bangke ni tum dak mai ke bipon la ke la hello tum lumbajong constituency long ke dam tang ni tum MLA election det pen api la poson rat doan pen tum kacing room ku ni tum along ke la poson do bom lo setame ni tum lumbajong long bangke la poson avelang la si pini asabot hemuchot pen tum thedung mai ni tum ke bipon la ke leader sangbong ke than chepere la bang somai six schedule awareness labang so sin tum bipon lo lapen labang so kibilong bang haruhini ne arat atum bang ke lage BJP bang haru 500 bakso se la BJP lapen kongres ahin pen nang cepa ok athema ke damtang latum aning ko iya bang ke la hello pata kipi BJP tum pata kipi amen pen atum phan putup ku bor ilo amala bang so aning kang samsesi pen apatata mondol office long thang record abi puta nitum api ar jutulong thang mondol tum ke survey abi pin se pilok lok tu laso aning ke oi pensi la don pharo ho arada BJP tum kongres tum ke COC pini APHLC long na ce pa ok abang somai tan tum pe pa ke nilitum ke damtang MLA hut bang ke long thong ke bra throk api salong bang ke APHLC se haipon lo lapen second position ke dun la ke second position la pen first position pangrup elo pote klik kebranar cap an ke nitum longpon lo la soteng men polote lumbajong long ke trok si kebra trok aps do non la soteng men polote ps inkoi baksi nilutum kam klem nang chot ko la popolote nitum ke hai ke la ke ning thek plong amalo la halo to jasemet pinedak lumbajong constituency arlo rong bang klamlong pinemai ki bipon ke abinong ke la so mai bang ke ni thom ni phie aphile binang ma putar char ju dolo he tame kalilo pe prap nang po puat he bang la lo himonto Biswa Sharma ke hai bang dak karbiang long ke bang pen dakar botekang abatai do pilo karat phan ka pamang hotekang juta lampar ni ketekang erlo la so juta ngamai judet pen alang di super state polam ni ketekang la ta lampar lo la pen non la meda mai long sita mela karbi alam ke Devanagari script ang ho Bengali Assamese alam dan tok tete it schedule along ke lut un e polam ke la ke lam chobai than te kang alilu mit hang bong nang pachar boyi phang la bang ke lasi la so lam bang ke hala non BJP tu amet hang YouTube channel long mata non dolang hadak mata hala Dr. Ashok
bajpai poda ke kaninje dolang alang li masi karjulo hala abadhi potom alam et sidulong palut me palut no komantu ma pokarju hut ke la ke la ke thakdun home affairs minister si ke thakon no alang li pubang ke non amat ke et sidulong kapilut pondang ji phan kisik tang la pu hello aron lason hello la pen ke aron larun ilu put thang tar thang nat tason ke to avelang puru tang de roman script pen ke to la man ke dak pilutun ilu paron ta bilo la ke la si roman script pen Pietro si hai